Iwan Steffan dwi, dwi'n ddylanwadwr TikTok sy'n neud fideos am ysbrydion Lerpwl, a dwi'n edrych ymlaen i fynd i gysgu yn llefydd mwya haunted Cymru. Amy dwi. Ddois i nabod Iwan tua blwyddyn yn ôl. Even though 'dan ni yn pobol wahanol, 'dan ni'n ffrindia da. Mae fy ffrind Amy ddim cweit yn coelio, ond dwi'n edrych ymlaen i brofi iddi bod ysbrydion yn bodoli. What the f***? Dyma Cysgu efo ysbrydion. Okay, just munud o, sori. Ti'n oce? Did you hear that? That was a woman's voice. It was coming from the vent. What the fuck was that? Fuck off, fuck off, fuck off. Dwi literally teimlo really uncomfortable. Enw fi. Get in the fucking lift, get in the fucking lift. Screw it.